بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Ай, вай массара ала дезаш хӀума ду иза, вай ламаз дӀадоьхкучу хенахь, Фатихьат дешале цхьаболчара доьшуш долуш долу доӀан юкъахь ду иза. Ай, сан ламаз, сан Ӏибадат, сан валар, сан дахар, ша дерриге АллахӀа дуьхьа ду-кх, субхьанаху ва таӀала. Ай, вай делла дӀадовллалц даиманна АллахӀ Далла муьтӀахь долуш, АллахӀ Делан дуьхьа хӀокху дуьнен чохь дахар дӀадахьа дезаш ду-кх вай, цундела кхечу аятехь: «فاعبد ربك حتى يأتيك اليقين», боху Дала. АллахӀ Далла хьо Ӏибадат деш хилалахьане, хьо валлалц. Ай, цкъа а иза Ӏибадатах ма хадалахьане. Ицу маьӀнехь долуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу цхьа хьадис ду, Ӏайшас дийцина хьадис ду иза шега хаьттинчу хенахь. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «اكلفوا من الأعمال ما تطيقون», аьлла цо. Ай, Ӏамалшах шаьш йийриг, шайга елур ерг, шайга дӀакхехьалур ерг елушне. «إن الله لا يمل حتى تملوا». АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, вай мел чӀогӀа АллахӀ Деле дирзина, вай доӀанаш деш, вай мел чӀогӀа Ӏамалш АллахӀ Дела кӀадлур волуш вац, вай кӀадделчи. «إن أحب الأعمال إلى الله أدومها», аьлла тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала уггар дукха езаш йолуш йолу Ӏамалх даиманна ерг ю хьуна аьлла. Кхечу хьадисехь пайхамарга асхьабаш тӀе а баьхкина хаьттинчу хенахь, АллахӀ Дала Ӏамалшах уггар дукха езарг муьлхарг ю аьлча, «إن أحب الأعمال أدومها», Дала дукха езаш йолу Ӏамал даиманна ерг ю хьуна аьлла. Кхечу хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, Ӏайшас дийцина ду, Элчан хьал дуьйцучу хенахь: «كانت عمله ديمة», даиманна яра цуьнан Ӏамал аьлла. Айя, и даиманна йолуш йолу Ӏамал дукха езар бахьана хӀун ду те? ХӀун адам нагахь санна и даиманна и Ӏамал еш далахь, иза и АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтигах хедаш вац иза. Даиманна АллахӀ Делан неӀарехь ву иза, цкъа цунах хедаш воцуш. Амма и Ӏамал, и фавра бохуш хӀума массеран хуьлуш ду, фавра хӀун ю? Цхьа цӀеххьана массо а хӀума дан лаар ду-кх иза. Оьрсаша вспышка олу-кх цунах. И массеран хуьлуш ю иза. И хиллачул тӀаьхьа и Ӏамал цу чу воле, и дукха чӀогӀа ярна, дукха хьелаш гина вайна, и дӀа а ца кхехьаелла, и Ӏамал хада а хаьдда, юханехьа иза шен хьалхалера хьоле юхавогӀуш. Хьалхалера шен Ӏосалле юхавогӀуш. Дукха вайна гина хӀумаш ду-кх уьш хӀокху дахарехь. Цундела и хӀума ца хилийтархьама, иза АллахӀ Дела йолуш йолу юкъаметтигах хьо ца хадийтархьама, и Ӏамал хьайн елуш ерг е боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела даиманна хилийтархьама иза. Хада ца хадийтархьама вай иза АллахӀ Делаца юкъаметтигах. Амма нагахь санна вай и хадахь, вай тенах тарло хьуна аьлча, кхечу аятехь АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما». БайӀа бохург ахьа АллахӀ Деле еш йолу цхьа чӀагӀо ю-кх иза. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀо йинарг цуьнан муьтӀахь хир ву аьлла, иштта АллахӀ Деле чӀагӀо йина санна ву иза боху. Амма накаса, и цо шен и чӀагӀо йохаяхь, цуьнан дуьхьал а даьлла, цуьнан вон хила дӀахӀуттур ду иза. «ومن أوفى بما عاهد عليه الله», нагахь санна АллахӀ Деле ша елла йолуш йолу чӀагӀо, иштта Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, елла йолуш йолу чӀагӀо цо и кхочушъяхь, цунах юха ца волуш и даиманна хилахь, тӀаккха АллахӀ Делера йоккха ял хир ю цуьнан боху. Ай кхечу аятехь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «يا أيها الذين آمنوا آمنوا», аьлла. «يا أيها الذين آمنوا آمنوا» боху, ай أديموا على الإيمان. ХӀай, ийман диллина нах, ийман диллуьйш бохуш хилча, иза даимана эцу ийманехь хилалушна, эцу ийманера доха ма догӀалушна бохург ду иза. Вай ламазехь даимана: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين» бохучун, АллахӀ Деле вай нийса новкъа тӀе нисдар вай даимана доьхуш долчу хенахь, ая иза даимана في كل لحظة من اللحظات, дахарехь, хӀора минотехь, хӀора секундехь АллахӀ Дала муьтӀахь долуш цу нийса новкъа тӀера цо доха ца деш, цу тӀера гал ца долуш, вай дӀалелийталахь бохург ду иза. Цундела АллахӀ Дала дукха езаш йолу Ӏамал хӀун ю? أدومها وإن قل. Даимана ерг ю-кх, мел кӀезиг елахь. Ӏамал а диканиг дуккха а ю. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хӀуманах хьуна кӀезиг ма хетийла, боху цо. Дика хӀуманах цхьа хӀума кӀезиг ма хетийла хьуна, хьайн бусалба вешина велавелла дуьхьал кхетар бен и дацахь. Бусалба вешина велавелла, векхавелла хьо хиларра, иза дика Ӏамалшах дика Ӏамал ю. Бусалба вешина цхьа хазахетар дар дика Ӏамалшах дика Ӏамал ю. Вай вовше дика хилар, вовше диканиг олуш, вониг ма де олуш хилар дика Ӏамалшах дика Ӏамал ю. Иштта вай АллахӀ Дела хьехавар, субхьаналлахӀ олийла вай, астагӀфируллахӀ олийла вай, ла илахӀа иллаллахӀ олийла вай. Нагахь санна вай иза цхьа кӀеззиг хӀокху хенахь хӀара эр ду ас, хӀокху хенахь Къуръан доьшур ду ас бохуш, и тӀе а лаьцна и вай лелахь, иза дика Ӏамал ю. Вирд бохург ду, ахь тӀе а лаьцна лелош долу хӀума ду-кх иза. Цундела хьайна цхьа Ӏамал билгал а яьккхина, даиманна хӀара Ӏамал йийр ю ас аьлла. Я хьайна, АллахӀна юкъахь цхьа Ӏамал хилийта еза, цхьанне хаа а ца хууш, хьанна хаьа и бахьана долуш хьо АллахӀ Дала ялсамане вахийта мега. Муха елахь иза? АллахӀ Дела реза волуш Ӏамал хилчахьана. Амма цхьа гуттар и чӀагӀвелла цу тӀехь лелар Далла ца дезаш хӀума ду иза, нагахь санна хьо цунах хедар волуш валахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьосташ аьлла дац хӀара, хӀара аят муха ду аьлча, «ورهبانية ابتدعوها» боху. «فما كتبناها عليهم» боху. Ар-рахбания, хӀун ду, гуттар Ӏибадатан чуволар ду-кх иза, ابتدعوها, Дала шайна тӀе яздина доцуш, юкъа а даьккхина лелош дара цара и боху. إلا ابتغاء مرضات الله. Делахь хӀунда лелош дара? АллахӀ Дела реза ван гӀерташ деш дара цара иза. Иза тӀебирзина и Ӏамал еш бара уьш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ бара уьш. وما رعوها حق رعايتها. Делахь цу тӀехь дӀа ца бахара уьш боху. Иза тӀехь и чекх ца делара церан. Цундела и чекхдалийтархьама, цу тӀехь дӀадахархьама, Делан Элчано, أحب الأعمال أدومها, АллахӀ Дала дукха езаш йолу Ӏамал даиманна ерг ю хьуна, мел кӀезиг елахь и боху. Амма вай ша дерриге дала дезаш ду. Цхьаллигора цхьанна вай маца лийр ду ца хаьа. Цундела АллахӀ Дала: «ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات», аьлла, дика хӀуманна тӀехь къийсалуш хилалаш аьлла. Дика хӀуманна тӀехь къийсалуш вай дуьненахь даха дезаш ду-кх вай, эхартан белхашкана. Кханлерчу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттича, ШафиӀичо аьлла йолу байташкахь санна: «أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد», боху. Хьо реза хир вуй ткъа боху цхьа нахана юкъахь, массо а нахана юкъахь къематдийнахь хьо вогӀучу хенахь, иза массерий АллахӀ Далла хьалха гайта кхача а болуш кечбина, Ӏамал йолуш цо шена эхартан кечйина, хьо и Ӏамал йоцуш хилча, хьо реза хир вуй ткъа боху. Цундела вай Ӏамал хилийтархьама, вайга ялур йолуш йолу, вай ницкъ кхочур болуш йолуш йолу Ӏамал, мел и кӀезиг елахь, даиманна хилийтархьама езаш ду вай. ХӀунда аьлча кханлерчу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттича, вайна кхача хилийтархьама. АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттича, вайна иза кхача хилийтархьама, вай юьхь кӀайча хӀиттийтархьама. Дика Ӏамалшах АллахӀ Деле вай дерзар, тоба дар ду. ХӀунда аьлча цхьаллигора цхьанна ца хаьа вайна, кханлерчу къематдийнахь вайна хӀун бахьана долуш ялсамане гӀур ду, хӀун бахьана долуш жоьжахати гӀур ду. Цундела Абу Мухьаммад бин Мункадир бохуш волуш волу цхьа табиӀинах волуш волу цхьа воккха Ӏеламстаг, воьлхуш волчу хенахь чохь берш кхерина хилла-кх цо, и воьлхучуьра ца соцуш. Абу Хьазим бохуш табиӀинах волуш волу воккха Ӏеламстаг ву иза, делахь а цхьа къамел чӀогӀа хаза долуш, цхьа нехан дог эца хууш, говза къамел долуш стаг хилла ву-кх иза, Абу Хьазим. Иза Абу Хьазиме аьлла-кх цо, и Мухьаммад бин Мункадир волчу гӀой, цуьнга вистхилахьара хьо, тхо кхерина-кх цо аьлла, воьлхучуьра соцуш вац-кх иза аьлла. Чу вахана, Мухьаммад бин Мункадире хоьттина, хаьттина-кх цо: «Хьо хӀун дан вора, хьо хӀунда воьлху?» аьлла. «Ва къад руӀта ахӀлака», хьайн чохь берш кхерина ахьа аьлла. ТӀаккха шена цхьа аят гира аьлла цо, аят дийшира ша аьлла. «Ва бада лахӀум миналлахӀи ма лам якуну яхьтасибун», аьлла. АллахӀ Делера кханлерчу къематдийнахь вайн дага а деана, вайна моьттуш доцуш долуш долу хӀума ша дерриге гучудоккхур ду-кх аьлла. И гучудер ду-кх аьлла. АллахӀ Дела аят дийшира ша, цунах кхеравелла вилхира ша аьлча, и успокоить ван оьрсашна найдана чу вахана волуш волу Абу Хьазим, цуьнца царний ваьлла дӀагӀоьттина иза. Айя, вайна иза АллахӀ Далла хьалха юьхькӀайча хиттархьама, Дела реза волуш йолу Ӏамал еза вайна хӀокху дуьнен чохь. Иза АллахӀ Далла хьалха хитта кийча хила дезаш ду вай, цундела иза Ӏамалх ца хеташ, иза ийманах ца духуш, даиманна иза Ӏамалех хила деза вай. АллахӀ Дала даиманна шена Ӏамал ечарах а, ша реза волу Ӏамал ечарах а, шена еш йолу Ӏамалх ца хедачарах дойла вай. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.